Pues yo qué podría decirte, unos son buenos, otros son malos, otros son peores. Eran leyendas. No hablo de íconos congelados en pósters, ni de bustos de bronce en glorietas, sino de hombres de carne y hueso que cantaban como si la garganta se les rompiera en cada nota. Voces que podían levantar a un pueblo entero en un palenque, y al mismo tiempo sembrar rivalidades en camerinos cargados de humo y tequila. Porque detrás de cada aplauso se escondían orgullos heridos, envidias que ardían como brasas promesas incumplidas. Y Javier Solís lo supo mejor que nadie. Lo vivió en los escenarios, lo sufrió en silencio y lo dejó impreso en esas rancheras y boleros que todavía estremecen el corazón. Décadas después de su muerte en 1966, tan prematura que aún retumba como una herida abierta, surgieron voces que hablaban de un Javier íntimo vulnerable, lejos de las luces. Amigos músicos de sesión confidentes que juraban haber escuchado en veladas privadas lo que nunca se atrevió a decir en público, los nombres de 5 cantantes que fueron su tormento. No simples rivales, sino espinas incrustadas en la piel de su carrera. No me duele la competencia, decía con voz grave, me duele la traición entre colegas. Una confesión que revela más que un capricho la verdad de un hombre que tras el traje de charro impecable, cargaba decepciones imposibles de cantar. Conocido como el rey del bolero ranchero, dueño de una voz que podía saltar del falsete aterciopelado al grito desgarrado, parecía invencible frente al micrófono. Pero detrás del mito hubo choques brutales, tensiones en estudios de grabación, silencios fríos en giras compartidas, miradas envenenadas en estrenos de cine. Uno lo llamó baladista para señoras sin bravura de charro verdadero. A otro le negó compartir escenario, harto de su arrogancia. Con algunos la rivalidad se hizo tan áspera que ni el mariachi más afinado lograba disimularla. Y ahora por primera vez, esos nombres prohibidos vuelven a resonar. Preparado para entrar en el lado oculto de la leyenda, vamos a descubrirlo. Pedro Vargas. Pedro Vargas era ya una institución cuando Javier Solís comenzaba a abrirse camino. Llamado el tenor de las Américas, Vargas había grabado con Agustín Lara, había cantado en escenarios de todo el continente y gozaba del respeto casi reverencial del público. Su estilo era el del bolero clásico, voz entrenada, fraseo elegante, la escuela de la vieja guardia, que se movía entre micrófonos RCA y salones de gala. Javier Solís, en cambio, emergió de la calle. Trabajó como zapatero, boxeador y hasta sepulturero antes de conquistar un micrófono. Su aprendizaje fue empírico, moldeado en las carpas populares y en serenatas, donde el bolero se mezclaba con la ranchera. Cuando en 1956 firmó con Columbia y comenzó a grabar boleros rancheros, el contraste con Pedro Vargas se volvió evidente. El nuevo ídolo tenía un filo sentimental y popular que desafiaba la solemnidad académica del bolero clásico. La crítica no tardó en sembrar rivalidad. En 1961, cuando Solís lanzó Sombras los periódicos de la Ciudad de México, escribían titulares como «El nuevo Vargas» o algo distinto. Para Javier esa comparación era un insulto disfrazado de halago. No quería ser el sucesor de nadie, quería ser la voz de un tiempo nuevo. Pero el público mayor fiel a Pedro Vargas lo miraba con recelo. En giras compartidas, la tensión se sentía. Vargas llegaba impecable con smoking y un repertorio de Lara. Solís aparecía vestido de charro con un mariachi completo detrás. Eran dos mundos que chocaban en el mismo escenario. La herida se profundizó en estudios de grabación. Testigos de la época recuerdan que Pedro Vargas se refirió a Javier como un cantante de moda, sin disciplina técnica. Solís jamás respondió en público, pero en privado se dolía. No soy moda. Soy la voz de los que no tienen escuela, pero sí heridas que cantar.
Esa frase se convirtió en un lema secreto de su carrera. El enfrentamiento era en realidad filosófico. Vargas representaba la elegancia del bolero exportado a todo el continente, con letras cuidadas y arreglos de orquesta. Solís, por el contrario, traía el dolor inmediato de la ranchera al bolero fusionando dos géneros, en algo que sonaba nuevo visceral. Para los tradicionalistas eso era sacrilegio, para los jóvenes era frescura. El resentimiento mutuo nunca llegó a la agresión abierta, pero la distancia se volvió notoria. En una gala de 1964 en el Teatro Blanquita Vargas, interpretó un bolero de Lara con su impecable estilo. Solís subió después con En mi viejo San Juan y la multitud lo ovacionó de pie. Vargas, cuentan, se retiró molesto del camerino sin felicitarlo. Javier, al saberlo, solo murmuró: no ve evolución, ve traición. Ese fue el conflicto la vieja guardia contra la nueva voz, el eco incómodo de un bolero clásico que se resistía a ceder espacio a un bolero ranchero que ya palpitaba en el corazón del pueblo. Para Javier Pedro Vargas simbolizaba un muro que no lo dejaba entrar en el panteón de los grandes, y esa resistencia, más que cualquier ofensa directa, fue una espina clavada en su corta vida artística. Jorge Negrete. Si Pedro Infante fue la sombra eterna, Jorge Negrete representaba la vara de hierro con la que se medía la disciplina en la música ranchera. El charro cantor, fallecido en 1953, era el prototipo del intérprete académico, voz entrenada, postura impecable, presencia de capitán militar. Había estudiado canto en conservatorios y era célebre por exigir perfección en ensayos y grabaciones. Javier Solís, en cambio, venía de los barrios humildes de Tacuba. Trabajó de zapatero, de boxeador y hasta de sepulturero antes de convertirse en cantante. Nunca pisó una academia formal. Aprendió de oído, forjando un estilo híbrido entre bolero y ranchera que los puristas de la época consideraban un sacrilegio. Esa diferencia de origen y formación se convirtió en un choque silencioso entre la memoria de Negrete y la ascendente figura de Solís. Aunque Negrete murió cuando Javier apenas comenzaba, la influencia del charro cantor seguía viva en el gremio. Críticos y colegas que veneraban a Jorge miraban con desconfianza al joven Solís, al que tildaban de bolerista disfrazado de charro. En 1961, cuando Javier grabó En mi viejo San Juan y logró vender más de 80.000 copias en pocas semanas, las comparaciones se agudizaron. Para muchos tradicionalistas, esa mezcla de bolero sentimental y mariachi ranchero era una falta de respeto a la herencia de Negrete. El resentimiento de Javier no era contra Jorge como hombre a quien incluso admiraba, sino contra el legado rígido que lo condenaba a ser un intruso. En entrevistas privadas, Solís se quejaba: canto con el corazón, no con un manual. ¿Por qué me piden que suene como escuela si lo mío nació de la calle? Esa tensión se hizo más evidente en el cine. Mientras Negrete había protagonizado clásicos que exaltaban la imagen heroica del charro mexicano, Javier intentaba abrir un camino distinto en cintas como El amante de mi mujer, 1960, donde la comedia y el bolero se entrelazaban con la ranchera. El choque entonces era ideológico: la disciplina académica contra la rebeldía autodidacta. Negrete simbolizaba la tradición que nunca cedía. Solís, la innovación que buscaba oxígeno. Y en ese forcejeo invisible, Javier sintió la presión de un muerto que aún dictaba reglas. No veía autenticidad en esa rigidez, confesaba en su círculo íntimo. Para mí la música se vive, no se estudia. Ese enfrentamiento con un fantasma disciplinado lo persiguió siempre. No era odio abierto, sino una herida constante, la sensación de que nunca lo aceptarían como legítimo heredero de la ranchera. Y esa falta de reconocimiento para un hombre que cantaba desde el abismo de su propia vida fue tan dolorosa como cualquier traición personal.
José Alfredo Jiménez. Con José Alfredo Jiménez, la relación fue tan intensa como una ranchera cantada de madrugada. Ambos compartieron escenarios, fiestas interminables y hasta borracheras históricas, pero bajo esa camaradería había un filo cortante. Jiménez era el poeta del pueblo, un hombre que sin estudios musicales había compuesto más de 1000 canciones. Cada letra suya parecía salir de la entraña como si hubiera nacido con tequila en las venas y versos en la garganta. Javier Solís, en cambio, no fue un compositor prolífico, sino un intérprete magistral. Su fortaleza residía en la voz que podía ir del falsete aterciopelado al grito desgarrador, la misma que convirtió boleros como Sombras 1963 en clásicos inmortales. Esa diferencia de papeles, el creador contra el intérprete, marcó una grieta que a menudo se disfrazaba de bromas, pero que en el fondo escondía una herida. En 1964, cuando Solís grabó Si Dios me quita la vida, la canción vendió más de 100.000 copias en solo unos meses. Aunque la obra no era de José Alfredo, muchos la compararon con sus rancheras. Los críticos se dividieron, algunos celebraban la frescura interpretativa de Javier, otros decían que sin plumas como la de Jiménez, nunca habría podido brillar. Ese murmullo minaba la relación. Los celos eran mutuos. Javier envidiaba la capacidad de José Alfredo para escribir himnos en una servilleta de cantina y verlos convertidos en éxitos al día siguiente. José Alfredo, por su parte, sentía que Javier arrebataba reflectores con una voz que podía volver oro cualquier composición, incluso aquellas que él mismo había rechazado. Se cuenta que en una tertulia bohemia en Garibaldi, ya entrada la madrugada, Jiménez soltó con voz ronca: «Cantar sin componer es como beber sin brindar». La frase cayó como un dardo en el corazón de Javier, que nunca la olvidó. Para él no era solo una broma de borracho, sino una acusación velada de inferioridad. El resentimiento se agudizó en giras compartidas. Mientras José Alfredo improvisaba letras nuevas en cada ciudad, Javier se limitaba a defender su repertorio con perfección interpretativa. Los públicos coreaban a ambos, pero las tensiones se palpaban tras bambalinas. Alguna vez, cuentan allegados, Javier se negó a incluir en su setlist una canción de José Alfredo, alegando: «No quiero ser su sombra, quiero ser su rival». La rivalidad nunca estalló en pleitos abiertos, pero se convirtió en un pulso constante. Para Javier, José Alfredo representaba la supremacía de la pluma sobre la voz, y aunque lo respetaba esa diferencia, lo desgarraba. No veía inspiración en su bohemia desbordada, murmuraba con amargura. Veía descuido. En el fondo, lo que dolía a Solís era que el mito de Jiménez lo desplazara como intérprete puro. En un mundo que veneraba al compositor por encima del cantante, él se sentía condenado a ser siempre el que prestaba la voz a verdades escritas por otros. Y esa herida, para un hombre orgulloso de su entrega vocal, fue tan profunda como cualquier enemistad personal. María Victoria. María Victoria era ya una estrella consolidada de la comedia y la música, cuando Javier Solís empezó a figurar en la pantalla grande. Compartieron créditos en varias cintas de principios de los años 60, cuando el rey del bolero ranchero buscaba expandir su reinado más allá del escenario musical. Lo que en papel parecía una combinación perfecta, la comicidad pícara de ella con la seriedad romántica de él, pronto se convirtió en una colisión de egos y estilos. María Victoria era conocida por su naturalidad desbordante, su picardía y un instinto teatral afinado en años de carpas y televisión. Improvisaba, jugaba con el público, transformaba cada escena en un espectáculo vivo. Javier, en cambio, era meticuloso. Ensayaba las entradas, cuidaba cada gesto y prefería la disciplina férrea que lo había llevado a grabar más de 350 canciones en apenas una década de carrera. El primer desencuentro ocurrió durante la filmación de Tres muchachas en la hoguera, 1960.
Mientras rodaban una escena musical, María improvisó líneas cómicas que arrancaron carcajadas en el set. Javier, que debía entrar con un bolero dramático, perdió el ritmo y estalló en silencio frío. Al cortar la toma, murmuró con voz tensa: «Esto no es carpa, es cine». Aquella frase, cuentan testigos, encendió un fuego que nunca se apagó. Las tensiones se repitieron en giras promocionales. Mientras María disfrutaba las entrevistas con ocurrencias chispeantes, Javier mantenía un tono sobrio, casi solemne. La prensa los retrataba como polos opuestos. Ella la chispa popular, él el artista serio que no sabía jugar. Detrás de cámaras la incomodidad era evidente. En una presentación en Monterrey en 1962, Javier se negó a cantar un dueto programado, alegando que la comicidad mataba la emoción de la canción. El resentimiento de Solís hacia María Victoria no era personal en sus inicios, sino profesional. La acusaba de trivializar el arte con improvisaciones que a sus ojos restaban respeto al oficio. Pero con el tiempo, esa incomodidad se transformó en animadversión. María, por su parte, lo consideraba un hombre rígido, incapaz de relajarse y disfrutar del espectáculo. Esa grieta nunca se cerró. Aunque compartieron más películas, el trato se volvió distante, casi mecánico. Para Javier, María Victoria simbolizaba todo aquello que él no toleraba: la mezcla de humor y espectáculo ligero con un género que él consideraba sagrado. No veía frescura en su improvisación, llegó a decir con amargura. Veía frivolidad. El público jamás percibió del todo esa tensión. En pantalla parecían cómplices, pero en los camerinos reinaba un silencio gélido. Y para un hombre que cantaba con el alma desgarrada, esa frivolidad era imperdonable. Enrique Guzmán. En los años 60, mientras Javier Solís dominaba la radio con boleros rancheros que vendían cientos de miles de copias y llenaban teatros, surgía un fenómeno que cambiaría el panorama musical mexicano: el rock and roll en español. Y su rostro más visible era Enrique Guzmán, el ídolo juvenil que arrastraba multitudes de adolescentes con canciones ligeras y ritmo eléctrico. Para Javier Solís, aquello representaba una amenaza no solo artística, sino cultural. Mientras él dedicaba su vida a preservar la tradición de la ranchera y el bolero, géneros que hablaban de amores imposibles, traiciones y dolores hondos, Guzmán llenaba auditorios con letras sencillas y coreografías modernas. La prensa no tardó en crear el choque el charro contra el rockero. Los dos coincidieron en programas de televisión y en un par de presentaciones donde las disqueras buscaban cruzar públicos. El contraste era brutal. Javier aparecía vestido de charro impecable con el mariachi detrás y una solemnidad que imponía silencio antes del primer acorde. Guzmán, en cambio, saltaba al escenario con chaqueta ajustada, sonrisa juvenil y un micrófono que agitaba como juguete. El público enloquecía. En privado, Javier no ocultaba su desprecio. A sus ojos aquello no era música con alma, sino espectáculo pasajero. Llegó a decir a un colega: «El rock se escucha como un fuego de papel. Arde rápido y no deja brasas». Lo que más le dolía era ver a la juventud mexicana volcarse hacia un estilo que él consideraba importado, desarraigado, sin la autenticidad que caracterizaba a la canción ranchera. El roce se volvió aún más áspero en 1974, cuando una revista de espectáculos publicó una encuesta entre jóvenes de la capital. Enrique Guzmán resultaba el artista más popular del momento, por encima de Javier Solís y hasta de José Alfredo Jiménez. Para un hombre que había luchado desde la pobreza, que había trabajado de zapatero y boxeador antes de alcanzar la cima, aquello era casi una afrenta personal. Los promotores alimentaron la tensión. En una función en Guadalajara, colocaron a ambos en el mismo cartel. Guzmán cerró la noche con su rock vibrante, y aunque Solís había emocionado al público horas antes con Sombras y Llorarás, muchos jóvenes se fueron con la sensación de que el futuro
ya no estaba en el mariachi, sino en las guitarras eléctricas. Javier bajó del escenario sin decir palabra, pero con un rencor silencioso que lo acompañaría siempre. Su disgusto hacia Guzmán no era por el talento individual del joven cantante, sino por lo que representaba el inicio de una era en la que la autenticidad se sacrificaba por la moda, donde la profundidad se cambiaba por la inmediatez. En su círculo íntimo, Javier solía repetir: «No veo evolución en ese ruido, veo erosión». Esa frase resumía su herida invisible, sentir que el país por el que cantaba estaba olvidando sus raíces a cambio de un ritmo importado. Y para él, Enrique Guzmán fue la cara más visible de esa traición. Al mirar en conjunto todas aquellas heridas, se entiende que Javier Solís no odiaba por capricho. Lo suyo no eran pleitos banales ni envidias pasajeras. Lo que cargaba en silencio era un conflicto mucho más profundo, el choque entre mundos irreconciliables dentro de la música mexicana. Pedro Vargas le recordaba el peso de la tradición académica que lo miraba con desdén. Jorge Negrete simbolizaba la disciplina rígida que nunca aceptó la rebeldía de un autodidacta. José Alfredo Jiménez encarnaba la supremacía del compositor frente al intérprete. María Victoria representaba la frivolidad de un cine que trivializaba lo que él sentía sagrado. Y Enrique Guzmán era el rostro de una modernidad importada que amenazaba con arrasar las raíces. 5 nombres, 5 grietas que marcaban una misma herida, la sensación de no ser plenamente aceptado. Porque aunque vendió millones de discos en vida, aunque protagonizó más de 20 películas y aunque el público lo adoraba, Javier se sabía juzgado por los guardianes del pasado y desplazado por las promesas del futuro. Vivía atrapado en una frontera invisible demasiado moderno para los tradicionalistas, demasiado clásico para los jóvenes. Su voz tan rica en matices era también metáfora de su vida. El falsete delicado que ascendía al cielo y el grito ranchero que se hundía en la tierra representaban esa dualidad ternura y dolor, elegancia y pueblo presente y pasado. Tal vez por eso cantaba como si cada nota fuera la última, como si supiera que la vida no le daría tiempo de reconciliarse con todos esos fantasmas. A los ojos de Javier, la música mexicana estaba perdiendo algo esencial, la verdad. No se trataba de géneros ni de estilos, sino de autenticidad. No aceptaba el artificio, la vanidad, la traición de quienes usaban la música como trampolín de fama y no como confesión del alma. Por eso guardó sus rencores en silencio, transformándolos en canciones que aún hoy desgarran corazones. ¿Era terco, incapaz de adaptarse a los cambios? ¿O fue más bien el último defensor de un código invisible que pedía respeto, hondura y verdad? Esa es la pregunta que queda abierta, suspendida, como un eco en cada bolero ranchero que aún suena en cantinas y plazas. Javier Solís murió joven a los 34 años, pero dejó una lección que no envejece. El silencio puede ser más contundente que cualquier grito. Nunca necesitó insultar en público ni señalar con dedo acusador. Simplemente dejó que su voz hablara, y en esa voz se esconden todavía los nombres prohibidos, las decepciones nunca resueltas, la tristeza de un hombre que no odiaba personas, sino lo falso que ellas representaban. En su mundo, cantar era vivir. Y si hubo algo que jamás perdonó, fue que algunos convirtieran la música en espectáculo vacío. Para Javier Solís, el escenario era altar y la canción plegaria. Nunca gritó de vuelta. Simplemente se marchó, dejándonos el eco eterno de un hombre que convirtió su herida en inmortalidad.